Ял хуҫалӑх техникине ҫӑмӑллатнӑ майпа республикӑри тӑватӑ хуҫалӑха паян ҫӗнӗ тракторсем ҫитрӗҫ. Мӗнпур техникӑна лизинг мелӗпе туяннӑ. Ҫак тракторсем паянах республикӑри тӑватӑ района ҫитӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хуҫалӑх ертӳҫисене техника уҫҫисене тыттарчӗ. Ку хӑватлӑ тракторсене Беларуҫ Республикинчен кӳрсе килнӗ. Пӗр вӑхӑтрах вӗсем уй-хирте темиҫе ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Эдуард Макаров Вӑрмар районӗнчи чи ӑста механизаторсенчен пӗри. Кивӗ техника кивӗлех ӗҫлет, ун ҫине шанӑҫ та сахалтарах тет вӑл. Ҫӗнӗ тракторпа, техникӑпа, конечно, кабина тусанӗ те кӗмест, ҫулла сӗнче ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Уҫӑлтаракан сывлӑш вентиляторсем те пур, ҫӗнӗ япала, паллӑ, ванмасть. Унпа хӑвӑрт ӗҫне те хӑвӑртрах тума пулать. Паян ял хуҫалӑх техникин хакӗ пысӑкран ӑна ҫӗнетсе тӑма паллах ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та техникӑна лизингпа илме май пурри питӗ меллӗ. Хуҫалӑх хака тӳрех тӳлесе татмасть. Малтанлӑха ӑна арендӑна илет, унтан пайӑн-пайӑн туянать. Паллах ӗнтӗ, кунта ҫӑмӑллӑхсем ҫак лизинговый компанипе ӗҫлеме. Вӑл пӗрремӗш техника хӑй хаклӑхӗ нумай ӳсни курӑнмасть. Ҫулталӑкне пирӗн 4 процента яхӑн кӑна хакланма пултарать. Ҫавӑнпа та, паллах, вӑл техника йӳнӗрех. И пуҫламӑшӗнче калама первоначальный взнос вӑл вот 10-15 процентпа кӑна танлашать. Ӑнланатпӑр ӗнтӗ хуҫалӑхсен ҫуракине тухма удобрени те кирлӗ, значит, удобренисем, семенасем, вӑрлӑхсем те кирлӗ. Укҫа-тенкӗ, паллах, вӑл ҫитмесен те пултарать. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра 20 ҫулта лизинг мелӗпе пин ытла техника туяннӑ. Хуҫалӑхсем ҫавӑн пекех трактор-машинӑна ҫӑмӑллатнӑ кредитпа та туянма пултараҫҫӗ. Паян ӑна 15 процентпах параҫҫӗ. Паянхи кун вот ҫакӑн пек лизинг инструменчӗ урлӑ техника илни вӑл ҫулталӑкне 4 процент хакланать пулсан та техники, пӗтӗмӗшле илсен, кредит илнипе танлаштарсан, вот все равно 280 пин йӳнӗрех кайса ларать.